« 16 heures, passeport en main, décision immédiate. La mer Noire par le Danube. Pour le retour, on verra. Vite, les valises. 22 heures, le Danube prend sa source à Donau-Esslingen. Ma route est tracée. Minuit passé, j'annonce aux internautes mon départ en fin de matinée. « 14 heures, pas en avance pour le grand départ, mais bon temps pour rouler. Peu de liquidité, travers chèques et cartes encombrent mes sacoches. Moral étant au zénith, rompre la chaîne des habitudes demande du temps. Mais je ne suis pas pressé. La piste du canal Rhin-Rhône me mène à Mulhouse. La forêt de la Harte me conduit, aux surprises, à Ottmarsheim. Ce pays de connaissances sera celui de ma nuit. Ma halte chez Bernard m'a ôté tout réflexe. Ma première voie sans issue me les rend. Je gagne le Rhin, facile. L'Allemagne crisse sous mes pneus. La langue est un rempart, les usages un apprentissage d'urgence, le Danube une source d'escalade et de voyage. Devant moi, l'aventure. Derrière, un quotidien qui m'imprègne encore. Le temps est idéal, le voyageur décidé, la forêt noire. L'école s'enchaîne, et d'un sous le charme, et de 2 dans la foulée, et de 3, 8 km à 10%, de concert avec un randonneur allemand. Nous partageons nos expériences, et au sommet, son orange. Le paysage m'enthousiasme, le titisé scintille, le piège se referme. Me voici sur la voie rapide, j'en oublie l'inconfort de la selle. Au matin, fatigue nerveuse évaporée. Pour clore l'épisode autoroutier d'hier, détour par Eisenbach. Le stress s'éloigne, le Danube se rapproche. La forêt noire se cabre une dernière fois avant Donau-Esslingen. Je cherche la source dans les dédales d'une langue allemande bien étrangère. 2 heures de circonvolutions inutiles avant la récompense. Fontaine résurgente, son mince filet d'eau se jette immédiatement dans la Brègue. Le Danube est né, la farce laisse place à 2850 km, bien réel. Temps lourd, Goethe et sa langue aussi. Le Radweg m'entraîne dans un paysage enchanteur que seul ciel et problèmes noircissent. Soumise à une selle rebelle, même l'eau gazeuse me gonfle. Après la pluie, le soleil. Température aussi lourde que le vélo, pourtant chargée. Chemin de terre et jeu de piste.
Entre Balise et Fleuve, le circuit est superbe. Magasin fermé, Sigmaringen est vivant, mais inutile. Le premier point presse encombre mon esprit. Plaines et défilés, plages et grimpettes, autochtones curieux et joyeux randonneurs, j'exulte dans la diversité. Gavé, le Danube gonfle, les canaux apparaissent, rouge et le bleu des eaux. Le Danube m'offre son lit à Obermarchtal, le mien est oublié, site superbe mais manquant d'intimité. L'orage redouté me secoue, l'attente m'épate. 8 heures, fin des hostilités. Sur la piste détrempée, ça colle sévère. Emblème de la région, la cigogne décore rues et places. Variation des plaisirs sur fond calme et reposant. Itinéraire sinueux. Balisage assommant qui interdit la rêverie dans des lieux naturellement propices à celle-ci. Ulm, le nom ne m'est pas inconnu. Son embonpoint lui donne de la stature. Discrétion de l'affichage publicitaire. Multitude de petites reines et de panneaux solaires. J'adore. À la curiosité, je réponds « Schwarzmeer ». Après la surprise, le rêve et l'envie s'expriment sur les visages. En fin de journée, je bats le pavé de Günzburg, charmante cité aux terrasses débordantes, aux téléviseurs bruyants. J'avais oublié la germanique Coupe du Monde de football. Réveil dans les plaines nourricières de l'Allemagne, parcouru de hordes de piquants. Avec une cheville éléphantesque, le coup de pédale perd son élégance. Digression involontaire. Le Danube me cherche et me retrouve. Derrière la vivacité des couleurs et la sobriété des façades, les bourgades reflètent une identité commune. Donauwörth mérite plus que ce clin d'œil de l'estaminet. D'architecture classique, son histoire s'inscrit dans ces pierres que nature et canaux mettent en relief. Population et touristes laissent peu de répit aux Germains que je ne suis pas encore. Sous un ciel d'encre, l'orage m'écrase. Pas rassuré sous ma cape, avant que le grand Tatamar ne s'éloigne. Canalisé, le fleuve tout juste adolescent est déjà soumis. Dans l'infini des champs de culture industrielle, j'aperçois Neubu, phare déserté. Hameau de Röhrenfeld, le gérant des terres et une armée de moustiques animent ma soirée. Hargneux, l'orage me retrouve, l'attente s'avère héroïque. Fataliste, je succombe aux odeurs des sous-bois. Abreuvé jusqu'à plus soif, je crève la faim. Ingolstadt, gros bourg aux rues tristes et humides, aux supermarchés introuvables. Toilettes à la fontaine, avec 2 cyclos du pays, marqués par les intempéries. Premier cybercafé, une épreuve et un échec. Ciel convalescent, la faim me tenaille, jusqu'à Yobourg, dont l'intérêt réside dans la supérette, que j'assiège. Suivre le fleuve peut sembler facile, mais c'est trop souvent faux. Questionner l'habitant est fastidieux. Synthétiser sa réponse est laborieux. La journée se termine par une poétique et reposante voie sur berge. Arrêt dans une large prairie, baignée par un profond silence. Réveil peu ragoûtant dans un parc à limaces. Bleu. Chaleur lourde, ciel menaçant. Regensburg, une Française à l'accueil, un Algérien au cybercafé. Le dialogue est fluide, le service gratuit. Libéré d'un grand poids, les rues m'appartiennent, alors que là-haut, les nuages s'amoncellent. La ville est importante,
propre, belle, mais un peu austère. La circulation à vélo y est royale, les automobilistes patients. Le vieux pont chargé d'histoire me catapulte sur la piste et sous la cape. Repas à 14 heures sous abri. Après une semaine au pays, j'en ai adopté les usages, pas la langue, indigeste. Les conditions climatiques s'aggravent. Je navigue entre Bourges et Danube sans visibilité, sans photo, à l'exception de Straubing. Il fait sombre, les rues sont vides, la vie absente, le cafard me guette. Rien ne me retient ici, mais enfourcher la monture est un supplice. À bout, je cale à Bogen et mange sous abribus. Tente mouillée au montage, moi-même trempé, la pluie cesse à 6 heures, après 16 heures d'activité. Va falloir sortir du sac. Humidité phénoménale, je pédale avec ardeur sous un pâle soleil. Rien n'y fait, malgré l'intensité des efforts, je reste transi le long du Danube. Après l'insipide Bogen, le charme de Pietra rend Deggendorf mémorable et l'arrêt trop court. Après les frissons de la nuit, ceux du jour. Sur la piste, ce sont des jambes sans âme qui travaillent. L'aventure est intransigeante, la mélancolie profonde. Passau, l'effervescence due au match Allemagne-Argentine me gagne. Les haut-parleurs rythment la foule des supporters. Écrans géants et télé rivalisent. Chants, rires et cris explosent. Les drapeaux flottent, la bière coule. J'abandonne la liesse et franchis le fleuve.